O vaqıtta bir bizim tatar halqına pasport vermeye başladılar da. Men tikaran ögrengen soñ, orada bizim halq vaqtında tikaran, ne deyim, zayıfça fotografiya barıp çıqarmaya utanıydılar, maña kerekmey deydiler. Soñ o sovhozda Dalverzinda birde men, meni çoq adam biliydi onda, Deydiler maña, çıqar da bizi pasportta, çıqar da bizi pasportta, soñ çıqar edim pasport. Mektebi bitirgen soñ, işte anam bir özü, biz eki dene Üsein qardaşım vardı, bir de men. Yaşayış qıyın, anam bir özü çalışa, aylığı onda uborştsa kibi bir şey bar, daa 60-70 gümüş para ala edi. Soñ men işe kirdim mektepten soñ. Bir-eki ay uçenik oldım, ondan soñ başladım slesar çalışmaya. Künlerden bir kün endi tiyarañ bayağı opıtnıy bolğan soñ, nu, semeyniy filmler bizde çoq, aves ettim ozvuçivat etmege. Nu, ozvuçit etmege, episi kitaplardan, menim başqa bir yerden ögrengenim yoq. Plastinkalar taptım, magnitofon, proigritel. O Çırçıqnıñ parkınıñ içine hıyır, çiğir eteler halqlara, militsiya s dubinkimi, pojarnıy maşina, şlangimi oblivayet, izbivayet.